Maayong adlaw mga pinangga, kini si Teacher Adine, alang sa pagkaton sa Cebuanong pinulungan o pagtulunang MTBMLE. Maglingaw ta sa pagkaton pinaagi sa pagkanta. Andam na ba? Ali na! Magpaugnat kita kusog kada buntag, kada buntag, kada buntag. Magpaugnat kita kusog kada buntag, aron kitang tanan mangahimsog. Maligo kita kada adlaw, kada adlaw, kada adlaw. Maligo kita kada adlaw, aron kitang tanan pirme, presko. Manut-bras kita human kaon, human kaon, human kaon. Manut-bras kita human kaon, aron atong ngipon pirme lig-on. Magtanaw kita sa atong padulngan, sa atong padulngan, sa atong padulngan. Magtanaw kita sa atong padulngan, aron ang disgrasya malikayan.